Biumia bikai nyuma ya mwekuru umwe wa kuuma nteere Irindi Igembe Central gutwirwa kibungo kia miaka 10 ni koti ya Maua niuntu bwa kugita mwene ichunche bia uciari, nje ntomurume uju nandi ni ichumiritie na kwariria untu bubu. Ndugu cia ntomurume uju iruga bo kinya mwekuru uju athira kibungo kiawe nchera, batimwitikiria gucoka njeu, bakiuga kinya nararigiritie gwiti na mbere bwa nja yao. Nicholas Chabari na ripoti iji. Familia yangu iko imara na mimi niko imara. Kubua gucoka mucii kwa mukuru Umeme Nto Muguongo ura aruthiritwe unyamu bwa gutemangwa ichunchi biake bia agwitho ni mwekuru wake, na nyumani amama a cibitari kwa igita riraja na nyuma, koti niyo yagite igamba na kubunga mwekuru uju mianka 50, nontu bukenerwa ni family amwe na meme wengwa. No indi amwe nogu, ibakumakania ati kuri na antu bamwe bagucokacokia kairi bakienda gucokia igamba ariko, nikenda mwekuru uju anyianyirua miaka yake. Thaa ii ari na nthaka ciake ijiri imubuatiriite nteto ii. Ka tukuriara mono, ni atia mwana ithe akuthukangua, na aana bau ba support ng'ina, na inya cibitari bateta umworia. Kwa hivyo aana bau bongwa ibari a mubango yu, ibu nkua ndomwire ayu, ibari a mubango, nontu bateta kuoria ithe inya cibitari, kinya ntuku imwe, kana bamwira pole. Kana kikao kimwe kia mucii uu turariite ya mbaru ria mbi mwaka, uti weya uturia ni ata bukari kana ni atia. Kwa hivyo indi batu tutina imani na mwekuru. Itukumea babaingi kwi mantu ibakumira mantu ja, batene na mantu ja kenda mantu ja jathirua. Na itu yamenya itukumenya bonthe itu bamenya. Aturua koti ni irungame na haki. No amwe nogu, meme o amwe na antu bake ba mucii na kinya aturi, na kinya antu ba mwiriga bariuga batitikiria mwekuru uju kairi agacoka mucii uju, kana kinya ntura inu. Kuromba koti, kithaa okia apiru, imubunge saiti. Nontu ake akurwa ageea ringi, tutimenyana noe buru. Na community thaa ii kaimbi. Bwe atiija buru kuu ringi kinya akathiria kibungo yake ndene koti. Irie family, tontu bungwa atikinya ringi na ngaketha ta kungi mwanya. Aku ni kwetu ari, atiija. Na kinya uu ntenda umwona ni nontu indambukire mono naire mbiti buru iru riakwa. Kwou ninkura koti, ninkura ni koti, nembwithirie haki, na inkwirua ni haki iu, ira koti imbwithirie. Itendo kiu abwithirie twi ekuru batu tutawirirue, na itukuua batu atura, tutitikanirie kinya mucii juu ringi. Ura nkiromba ki koti uni, wethe ikomba kwongerwa mantu ya, ikongerwa nyamura miaka iu. Koti ni ikwina mantu ya na urito, ati iu ni attempting murder iu. Na attempting murder iu muntu abati kubungwa maisha. Nontu akiakuia kuno i threat ki family, i threat ki my brother, i threat ki family iria iti, i threat kinya ki twengwa twi family. Akiakuia ki community kuno. Either nanga thirikari yeta bungi yoka police station mucii au kwawe, nontu bwa mbere, twi family na twi community, tutitikiria kurianira mbiti yeu. Kuringana na meme wamwe na aana bake na kinya antu ba mucii, bariuga mwanka thaa ino, mucii wake ta wa meme wina thiri na kinya mucii wa Nto Muguongo nwanjirite kugwatanira kairi kuuma mwekuru uju akubungwa nontu aikara twe arari mpanga mucii uyu. Thaa ii, kinya family, nontu uu nigwe baratumite kinya tukethirwa twina ugombi sana na Mutanoja. Antu a miaka iu ithatu ina ithiri. Lakini kuuma riu ta thaa ii Mutanoja tucemanagia twakethania nkethi wiri bui na iturokanaira. Lakini mbere ni atatumaa turokanira ni kuringana na nteto iria irari kwa kiri we. Kuu irari muntu mbaya sana kiri bau twi family. Thaa ii irio ndi sawasawa. Nontu ana bakwa no bendelea, ibeja bangwatira bubwa, na kinya utiere umwe umunini nwe nakwendelea bubwa uti thina ona kinya ikari, na naria wiri nontu kinya we akiakuja kinya jontu umunini aura kinya mucii kuringana na ona ai mbiti nontu twai na wenka. Thaa ii abungirwe mwoci juu, kinya muthaka ungi wengwa atwire engirite kithakene, atwire Njebo Timau na araura neejire a family ewe. Thaa ii mukuru wengwa naanurire, na ibu ari ari ucinga mwanka araya kabuti. Aana baa bongwa bai mucii baari baikureka gwita cukuru, lakini thaa ii ibaitaa cukuru na ibathomaa bwea, uu indi boona ndi muturi. Ari kuo twinthe itwakiraa mono, tugutakira ansi ya gete ndau kiari kia thatu. Itwakiraa mono, gukilugira mwiri oke kuongwa twibacua ubua mono acia, itwakiraa kinya baatu eja kwija ututema acia, na atemete mukuru uyu atethwi kaana, na uti bungi bwana ya mukuru onerwe, uu onerwe kinya i kaana kaake, jau i mantu ja ajabu mwekuru abwithirie. Baa twina amani, aciana baa baronthe uti mwana, uti ukoloma. Bonthe no bendelea cukuru. Weru Juma kuuma Kolene kiri ndara Igembe North, Betan Class, Chabari.